ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kwarta mo din ato yan. At daw may asa nga ilay. Awan pa ipasangog kadakwada. Ay so, sayang lang ti kwarta, no arak mo ila ti pangigatangam. Italaang mat nga umay tigagayem kao. Nabayag adi kam nagkikita. Uray kasano kapatid de tagayim mo. Jak lakit di ipalubos nga arak ti ipasangom. Ado tinatenggita ang mabalin mo nga ipasangom. Ay, unay mo day tuyan. Apay ayaan nagimot ka. Nagagitak mo do'y baunat. Rumbang lang nga tulungan na kadagiti trabaho. Nang runa no adda papana. Tultulungan kami ta. Ay, siyak pa'y timang pakpakan ka nagiti baboy. Kung nagadua manok. Pakanum tuman idan at adda papanak. Ay, nagimot laki din ayah na ito'y atuyan. Noon ay ganandan ti kwarta, di nan kaya timang day. Ay, napukawan ka di pare. Naliday ka, Mike. Ay, hindi nga mintuyan ko pare. Dumaw dawatak iti igatang ko iti pagsanga ilay. Dada sumangpit agayem ka. Di na kaya timang day. Kaano asumang pati sa nga ilim ay paray? Intun alal daw paray. Kastoy langan paray. Magparti ka iti manok yaw. Sa nabalita marami kang manok. Gumatagak met iti arak na umayak iti balayaw. Kasanungay numamuan ni tuyang ko paray. Apay bilbilangan na dagiti chicken yaw. Ay, san mo't kidi Maglagayam! San ka di nga da na pananda? Di nanto amaw nga da parjam. Ta naibus tayon ton no makasangpit. Ay, sige man nga rod paray. Inak man mang partay. Umay kan tunwal aldawa nga rod paray. Una, mangalak iti arak. Mapanak pa iti baranggayon. Maray, papanam ka day. Nakasukat ka, mat. Mapanak iti ayan ti may sa kabagyak maray. Si Mangpert anaggapu ijay abroad. Inakmet umiliw Nabayag ngamin ijay tanagaw awir iti apo ko na. Ay, imbag man, Maray. Ay, sigurado. Adda ipasarabo na kan ka. Bareng amaray. Nabayag ngaminin ijay. Italaang asumangpert. Ay, kaasiman nga rudan ani pari badong ang mga sikaso kadagiti baboy yo, kandagiti ado ang manok yo. Dumaw dawat kat itay iti kwartana, ngamjak inikkan. Ay, apay ngay adi mo inikan, kat nagagat mat amang pakan kadagiti dingwen yo. No pagbarkada na mulaang, ay sanon, sayang. Ay, unay kamatan, Maray. Apay ngay nga imutam ni badong mo. Sagpaminsan laang mat adumawat. Ay namaray, no arak to pa'y mulaang ti pangigatangan na. Saanon, tasayang ti kwarta. Nabiit kalaan naglako iti baboy mo. Di kalakat inikan mat ni pari badong. Dito'y kapay barangay hol kagawan. Mapanak basit iti balay ni pari badong. Huwan, Kapitan, siyak pati on duty ita. Dua kami kanikwarog. Unagam awamay. Sumangpit pala inton umay alawas. Nasaya at no sumangpagtaon. Medyo nabayag ti bakasyon na. Impapas mo ti luko ti nagbakasyon. Awampay ka may baon kun iji balay asumakdo. Kain agkayaw iti pagsungraw. Dala ka nga agpaiso nga ibabaon ni kwarog ta nagagat. Nasingpit pa'y. Imala kanyak iti kinasingpat kan kinagagat. Ngata, Kapitan. Ay. Na. No sa anak anasingpit kan nagagat. Apay imbutos dak nga raw kas Kapitan. Pag gusto ti isa sangpit ko, pare. Adan ti bagbagam asang hailay. Wait paray. Umundag kan, tayam amukay, tigayam ka. Ito tayo paalam nga anak. Awata mo. Ay na, nagkana sa'y. Nagyaman ang pare Umundag ka, tagtugaw ka pare. Oops! Pare Bilyong, iyam amaw, ti Kapitan May, dito'y kabildatan. Ni Parinteng, pare.
Maragsa ka na kamakamamukan ka, Kapitan. Iso tigayam ko, paray. Ni Pari Milyaw. Maragsa ka nak makaamukin ka, pare Emilio. Awagan kan iti pare. Kumparik mat ni kumparim badaw. Pakay dayawak. No awagan nak iti pare, Kapitan. Sige. Uminom tayo nga ro din. Idigar si... pare Emilio. Insan, arig na sang-sangpit mo, ngam agawid ka kadain. Ay won insan, tadagiti dingwon may. Amangan no saan nga asikaswan na imbag ni Badong Kao. Saan ka de ako na nagagat ni Badong mo, insan? Nagagat matkit day, insan. Nga may mayat jay adda ak ijay amang kita. Amangan no adda manen barkada na ijay balay kat maliwayan na. Adakan ka day tano, di ka nagbayag ditoy. Ay, agyaman nak kadagiti inted mo akapay kanda dumapay insan. Ay, basit la day ta, insan. Nagado kayo mat ngamen, iso nagbibingayan yon. Ay, wang nga ro din san, adu kami akabagyam. Ada ka magaya man tuyak. Nay, kanya nga day taawit ma. Jay man inted ti kasinsin ka. Ha? Basita ka pay, sabon, chocolate kan bang banglaw. Payasaan ka maragsakan, iti ininted na. Kasanaw, namnamaag ngay kanak kumay ti dulyar ngam san mo. Nagadol lang aro din day tainted na. Tarigagayang pay lang may ti dulyar. Kit dolyar may tinggatang na kadagita imbunong na kada kayo akabagyan na. Naggapo nga ro di Jay Abroad. Adu kuma ati itad na. Napan ni Jay Abroad tapno agurnong para iti pamilya na. Saan kita para kadagiti gagayim na? Imot kit di Ay, saan nga imot tada itad na? Ti imot kit Jay dawatay lang aruday. Di pa'y lamang tay. Day Jay ati imot. Anya ti kayat mo asawan. Di mo ka di makita Jay asaw. No agkinkinit iti tulang. No dawatam kit agnger-nger. Sana mang tay, oray ka balay na. Kas Jay ti imot. Dandan iti anibersaryo ti kasarta tuyang. Partyenta ti may sa ababoy. Taya banta mo dagiti gagayam keng kabagyan ta. Anya? Ay sus, saan abas ta ipasida ti baboy ta? Naglalaingan ngay dagita. Nagngina ti kanan ti baboy. Unay kalaki din aya. Ado mo ti baboy mo. Saan ka malugay? Uray, jaklakit di kayat. Oray nagpakanla kumatin tulong da. Saan mag? Sa mukat ipasidan kadakwada. Ay, di nakpay mapagustuhan, mate. Anibersaryo ta nga rod. Intalamanganan iti restaurant, mabalinin. Ilagip talang metal daw ti kalay sata. Nudwa talang, sanay. Ay, umpay ganas, mate. Naggagita nga agpakan ka naglinis iti kulungan ti baboy. Hindi nakpay mapagustuhan, mate. Hey, Pigsaam tay bagbagam tadyak mangag. Mare, nakitakmat ni Badong mo amang digdigos iti baboy yaw. Ang nakamisuot may. Kaya nakitdain apartyan mi kanuti may sa ababoy may inton anibersaryo may. Apay adi mo kayat kat adu met ti baboy yaw. Nagngina ti baboy. No ila ko may, di ada kwarta may. Ngam no partyan may. Anya ngay ti kwarta may. Ay, maasya naklangamin kan ni Badong mo. Naggagat. Ang di mo matpagustuhan no adadawaten na kan ka. Wana, saan mo ngamin nga no ti daw-dawatan na? Ngam kayat na kumamot ti ag-relax. Apay, saan ang makarelax no adunto ti kwarta may? Inton ila ko may ti bagbaga na apartyan na? Saan la akwarta ti makagapo tapno makapag-relax? Wano maragsakan mat ni Badong mo, mare. Kayat na siguro, jay adapasken ang mapasamak. Nagastos ti pasken. Banog pay. Kano iti restaurant ti panganan may? Sana kun ngaglutaw, kan aginaw.
mo ka dinaayo ni bakit mo, itikid daw mo agpasken kayo inton anibersaryo yo. Ay, di na kayat pare. Imot ngamin, nituyang ka. Sayang. Agparti tayo kumaiti baboy inton anibersaryo yo. Nga maday singasing ko kan ka, pare. Ha? Kasano kuma pare? Saan mo met siguro apakabasulan? Tas ikamat kang runa namang pakpakan kadagiti baboy yo. Kan mang daldalos iti kulungan da. Ipagam, ta tingitingan ta, nung mabalinday ta kunam nga isingasing mo, pare. Umasidag ka kanya. Tayarasas kukan ka. Ah, haliman nga raw nung mayat mo laing. Kastoy, pare. Ha? Mabaling nga ta dahi ta, pare. Gumatangak man iti dua supot at tinapay kanarak, maray. Na, maipulutan ka di tinapay, kabadong. Ay, saan may apulutanan ti tinapay, maray? Ah, Ibabad ko ti tinapay iti arak. na, taapay nga ibabad mo. Saan ko mabalin nga ibaga, maray? Ah, Pasensya kan, secret. natadapay pasikri-sikrit mo. Ay, wala, barang agbaligay. Kidawag, saan mo asasawin timbaga ka? Datalahin ti makamaw. Malaman lang, tapno di mo mo't kunaan na salawasawak. Ay, kasta, tinasingpait akagawan. Masya, nakngamin kan ka, kabadong. Amaw ti sasaadaw. Sige, pare. Ibabad mo amin na tinapay iti arak. Kalpasan na. Ipakan mo iti baboy. Akayat mo amaparti. Mabartag nga tatibaboy, paray. Numakan namin na tinapay na ibabad iti arak. Anya kita sana mabartag. Ala, agawa amon. Tama nga no sumangpot ni tuyang mo. Halingarod, tay patug ko ti arak iti tinapay. Ngayong kabil ko iti basit at timba. No simagapsepan ti arak iti tinapay. Ibakan mo ni ti baboy. Kita ti mapasamak. Ngam, pinadas mo kadiday tuyan, pari milyaw. Ammo kaya no saan ko pinadas. Saan ka di at ipadas ti pakasurusuruan pare? Sige. Tadapay pa pa na. Nabartag ngagpaiso ti babawi. Ay, nakipagakin ni tuyang ka. Nga dag sakit a babawi. Tuyang! Umay ka dito yung kulungan ti babawi. Masakit ti may sa baboy ta. Pag kunamot ang masakay, awan mo't ang sakit ababoy ta, tapi na bakuna ak matamay. Umay mo nga min kitain Sana makatakdair. Di na pa'y kaya timangan. Sigay, taumayak dita. Ay, darasama. Ay, day tanay. Nakaidalatan. Di na kaya timangan. Apay nga agsakit mo't nga agpaisaw. Ay ingkayaban ti veterinaryaw. Veterinaryo nga. Parjam kidain. Nung makita da nga da sakit ti babaw, iraman da pa ikalay ti daduma. Kamaalisan ti daduma babaw dito kabildatan. Ay delikado nga raw no mairaman ti daduma. Mala, ingkaibaga kada kapitan, tapartin nyo nga rudan. Wain ta si bibiyag pay. Numatay, pa ikali da. Ay awan maramanan. Hintay ujay balay paray. Hintay parjam ti nabartag ababaw. Anyat ko lang pare. Nabartak. Uwan paray. Hangam, di mo ibagbaga Ti amo ni tuyang kaw, kit masakay. Ha? Ay, aguray ka man. Anyat inaramid mo ijay baboy. Pinakan ko iti tinapay nga daarak na. Na- Isuan na bartay. Sana mga daing. Naa. Pagarupan ni Marituyang, masakit. So, nagmayatin ang maparte. Ganun ba? Exactly, paray. Imutan nagtumay. Ay, pag madyan na numabinsan tinaimot kay, ta makapanunot ta iti madi apamuspusan. Ang paray. Madimet at inaramid mo. Binartag mo mutin jepid. Ay, lawlawag kunton kinituyang kaw. Asaan anasaya at tinaimaw.
Happy anniversary, tuyang my love. Happy anniversary, met, buddy, my love. Ay, nagpasken ta adi na oras ta nagsakit ngamin ti baboy ta. Ay, sorry tuyang Saan na nagsakit, ti baboy ta? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kuha. Gaputa, imot ka. Binartag ko ti babaw. Tapno mapilitan ka amang papartay. Isu asuri tuyang Ha? Ay, sorry mo't badong. Aglablabesak gayam nga agpaiso. Saan mo ko mga inaramid ti kasta? No sa anak nga imaw. Ay, agyaman tuyang tanaka-amiris ka. Ay na toyang. Di mo ngamin imutan ti asawam. Tapno di nakasiripan. Ala sigay! Didon tinagibusan ti sa balipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo. The MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdingag.